الدراسة في مالطا من احسن الوجهات من ناحية نسبه القبول، الفيزا والحياة الحلوه. على بالي كاين بزاف des étudiants حابين يقراو في بلاد وين bien sûr pourcentage visa il est élevé، en même temps يعيشوا في بلاد مناخ à l'algérienne، la plage، العبادها مترحبين. donc Malte اذا عندك هاد les conditions، c'est la meilleure destination ليك انت. حاجة واحدة اخرى، c'est que le diplôme اللي تجيبو تما c'est un diplôme reconnu au niveau européen، يعني بالديبلوم هذاك تخدم في اي بلاد اوروبيه. حاجة واحدة اخرى، c'est que c'est un pays anglophone وحتقرا en anglais. Le test de langue، le IELTS، il n'est pas obligatoire. Par contre، لازم تجوز un entretien مع l'université. L'entretien، على le niveau تاع l'entretien، على حساب اذا خيرت يعني année préparatoire، licence ولا ماستر. يعني année préparatoire B1 تجوز facilement. Mais licence ولا ماستر على الاقل B2، يعني تكون عندك une certaine confiance، voilà، عندك ال B2 في l'entretien، يعني تقدر تجاوب وتكون عندك حوار يعني de base، voilà. وتكاليف الدراسة relativement plus cher على d'autres destinations، mais كي تكومباريها مع بزاف بلدان تقول ça peut être une bonne option، surtout pour les masters. نوريكم كيفاش تبوستولي au niveau de la plateforme SDZ Travel. الناس اللي حابة تقرا في مالطا تبعوني. Bon، ادخل جوجل، اكتب sdztravel.com، ال site الاول اللي يخرج لك هذاك هو SDZ Travel. الحاجة الاولى اللي ديرها، تروح تفتح compte، دير inscription. كي دير inscription، bien sûr nom، prénom، l'email تاعك، numéro téléphone، دير s'inscrire. كي دير s'inscrire، يلحقك un email de confirmation في la boîte mail تاعك. تكليك على le lien de confirmation، خلاص تولي تكون عندك compte au niveau de la plateforme. ومن بعد تولي تكونيكتي، تروح connexion، تكونيكتي بال compte تاعك. Une fois فتحت compte، تروح هنايا trouver mon programme، كليكي على هنايا Malte. Bon، y a pas mal de destinations، mais اليوم نهضروا على Malte. Malte صح تلقى licence، master ولا année préparatoire. شوفوا ماستر هنايا، vraiment master l'affaire هنايا في les masters. دوك نفهمكم علاش. Déjà d'ailleurs نبداو ب les masters. هذه الماستر للناس اللي عندها licence bien sûr. صح كي تدخل ماستر تلقى les programmes اللي كاين: management، entrepreneurship، business، informatique. كاين pas mal de programmes كيما هادو. Par exemple هادو تاع les programmes هادو، entrepreneurship، business، management، اي واحد يقدر يديرهم. ما عندك licence chimie ولا جيوغرافيا، management، ما يهمش. يعني اي licence عندك، peu importe la spécialité، تقدر دير l'une de ces formations. Par contre باش دير informatique ولا لازم تكون عندك licence في ال domaine تاع l'informatique. كاين intelligence artificielle، كاين pas mal de formations. المهم هادو pour les programmes de master. هنايا par exemple نوريكم، نبداو ب les prix، بعد نروحو les conditions. Le prix هنايا كي تلقى هنايا 12,000 euros، mais pour 18 mois، يعني عامين، pour le master complet 12,000 euros. هنايا دوكا نهضر لكم على la rentrée تاع janvier. Pour la rentrée تاع جانفي كاين une bourse، on a négocié une bourse avec l'établissement. وشنو la bourse هذه pour janvier؟ اذا كانت حتكون ثاني، parce que كاين 4 rentrées: كاين تاع جانفي، كاين تاع مارس، كاين تاع جوان، وكاين تاع septembre. Pour l'instant تاع جانفي كاين la bourse هذه. اذا حتكون ثاني الدخلة تاع mars، juin، et cetera، كيف كيف نبوبليوها، انت بوبليوها، انت toujours تشوف les dates. دوكا les dates d'inscription هاي ليك الدخلة تاع janvier. OK، انت شو à chaque fois تفيريفي واش مكتوب، d'accord؟ صح. المهم 12,000 euros pour 18 mois، يعني 2 ans de master. كاين une bourse 40% de réduction للناس اللي كي بعد ما كي تقبلك l'université دومونديك تخلص، اذا خلصت قبل 14 يوم بعد ما بعثت لك l'admission تاعك، عندك une réduction de 40%، يعني تخلص 6600 euros pour les 2 ans، يعني تسقم لك 3300 اورو للعام. يعني كي تكومباريها مع بزاف بلدان تلقاها ارخص. واذا خلصت بعد 14 يوم هذيك تخلص، يعني عندك moins 25%، يعني 8000 et quelques euros. OK، صح. Pour master en informatique، كيف كيف la même chose. Par contre هنايا le master il est plus cher، 14 000، mais avec la bourse يسقام لك 8000 et quelques، يعني 4200 اورو للعام. Donc c'est relativement moins cher كي تكومباريها مع بزاف بلدان، يعني تقدروا تكومباري وتشوفوا. هذه pour le master. و le niveau de langue exigé B2. B2 بصح un entretien. اذا عنده IELTS باين يجي directement، يبوستولي directement. اذا اللي ما عندوش لازم يجوز un entretien مع l'université. Bien sûr، parmi les services في la plateforme، la préparation de l'entretien elle est inclue، يعني ديروا un entretien معنا قبل ما ديروا مع l'établissement. Mais شنو لازم يكون واحد عنده des bases وراه ناوي يدير مجهود، d'accord؟ هذه pour les masters. واش ثاني pour les conditions؟ قلت لكم les relevés تاع ال licence وال diplôme de licence، traduction en anglais، OK؟ وما يهمش تكون واش ال type de licence عندك، هذاك حاب تبوستولي لهاد les programmes، OK؟ Le seul inconvénient مع هاد les masters، c'est que en cas de refus de visa، bon، bien sûr يرومبورسيو لك les 6600 ولا 8200 على حسب وقتاش خلص، ولا les 12,000. وشنو ينحوا لك 1000 اورو. يعني 1000 اورو ما يرومبورسيوها لكش من هاد 12000 ولا 6000 ولا 8000. OK، هذه le seul inconvénient. Sinon, il y a beaucoup d'avantages. و parmi les services هنايا pour Malte, كي تكومباري مع les autres destinations, le service par rapport à Malte, يعني tout est inclus. Par l'admission, préparation d'entretien ou la procédure visa, rendez-vous visa, tout est inclus في service. هنا قراو les services, tout est inclus. Le rendez-vous visa, شغل même l'attestation d'hébergement. L'attestation d'hébergement, ماشي réservation d'hôtel, attestation d'hébergement d'une résidence privée تما في Malte. يعني هذه tout est inclus في service. Attestation d'hébergement, rendez-vous visa, les formulaires, l'admission, tout est inclus في le service. OK، صح. Pour les bachelors, يعني pour les bachelors, يعني licence, il n'y a pas de bourse. Malheureusement, ما كاش bourse، ما قدرناش négocier une bourse pour les licences. يعني licence 7000 euros للعام، ماشي ل3 سنين ولا العامين، 7000 euros للعام، و y a pas de bourse malheureusement. OK، نفس الشيء هام لك اللي تلقى y a deux programmes برك pour licence، كاين business وكاين تانيت design. OK، fashion, textile. على بالك y a beaucoup beaucoup de filles اللي qui seront intéressées par ce programme. Ça, j'en suis sûr. Voilà. صح. وعندك année préparatoire، année préparatoire باينه، année préparatoire نفس الشيء، ما كاش bourse pour l'année préparatoire. Année préparatoire, y a pas de bourse, c'est 6000 euros للعام. يعني كي تكومباريها مع بلدان واحد اخرين قريب كيف كيف، même la Hongrie 2400 euros ال semestre، يعني 5800 اورو للعام، وهذه 6000 اورو للعام. وشنو pour Malte؟ Malte يعني هذه نسيت ما قلتها لكمش، Malte لازم تخلص les frais au complet قبل la demande visa. ما تخلصش بال semestre ولا بالعام، يعني بال semestre ما تخلص بالعام. وماستر تخلص العامين، يعني تخلص ماستر تخلص كامل les 6600 ولا les 8200 pour les 2 ans. ما تقدرش تخلص par semestre. كيف كيف pour ال bachelor، يعني licence لازم تخلص عام complet. يعني كي يقبلك l'université تخلص هذوك les 7000، يعني licence تخلص 7000 و voilà، ومن بعد demander ال visa. OK، هذه هي كما قلت لكم en cas de remboursement, 1000 euros sont réduites les frais annuels. OK، donc c'est bon. راك par exemple راك حاب postuler master، master صح، تجي لهنايا postuler maintenant، تخير البلاد Algérie، تعمر هنايا les informations تاعك، code postal ما يهمش هذه، يعمر، voilà، suivant. ومن بعد هنايا les documents راهم affichés déjà ديك، من بعد تبعتهم. كيف تبوستولي sur la plateforme وتفاليدي l'inscription تاعك خلاص، ومن بعد تقدر تبعت les documents niveau de la messagerie تاعك اللي هنايا. المهم دير suivant. عندك 3 modes de paiement. OK، par versement، تكليكي هنايا télécharger coordonnées BDL، ماشي CCP ولا BDL. بصح pour information، ما تسحقش تكون عندك un compte في la BDL باش تخلص les frais تاعك. ما تسحقش les frais d'admission تاعك، ما تسحقش تكون عندك compte BDL. تروح la BDL تدي لهم les coordonnées، انا حاب نفيرسي، c'est bon، تفيرسي، يعطيك reçu، تصورو. كي تصورو تجي هنايا télécharger، دير confirmer paiement. بعد 48 heures من بعد تاكتيف تفاليدي لك ال paiement. كي تفاليدي لك ال paiement تكون عندك هنايا messagerie، une messagerie كي اللي تكون فيها en contact direct مع l'équipe اللي حتستكلف ال dossier تاعك Malte. هنايا اللي تقدر تبعث les documents، يفهموك pour l'admission, pour l'entretien، يعني كلش. OK. Deuxième mode de paiement par rendez-vous. تحكم rendez-vous هنايا la date اللي تساعدك وتجي البيرو اللي جاي في تيزي وزو. Pour l'instant كي تكليكي على confirmer يلحقك un mail ب l'adresse GPS كلش. OK، هذيك حاب déplacer. اللي عنده carte Visa، carte Visa ماشي CC واسمو carte CIB ولا، لازم carte Visa، يقدر يخلص ب la carte Visa تاعو. OK، واللي بعيد ما عنده carte Visa et cetera يقدر يدير versement niveau de la BDL بلا ما يكون عنده compte و c'est bon. كي c'est bon، كي تفاليدي ال paiement تاعك تاكتيفا لك هنايا 48 heures après la messagerie تاعك هنايا، تما تنطلق العمليه. OK، و toujours خاوتي، toujours vérifiez les délais، وقتاش les inscriptions et cetera، parce que هنايا pour l'instant رانا في الدخله تاع جونفي، ما على باليش وقتاش حتشوف الفيديو. بالك كي تشوف الفيديو حتكون دخله واحده اخرى تاع مارس ولا bourse بالك ما تكونش، بالك تكون، les programmes بالك يتبدل. Essentiel, il faut toujours تقراو، اقراو واش مكتوب هنايا، parce que ça dépend. انا على بالي دوكا الفيديو تفرجت هذا العام، العام الجاي بالك تكون conditions جديده ولا programme جديد ولا عفسه زايده. Toujours تقرا. OK، هذه هي. اللي عنده سؤال peut contacter تانيت la page Instagram SDZ Travel. اللي عنده سؤال ولا sinon تقدر postuler directement au niveau de la plateforme. OK، وبالتوفيق للجميع.